Ale teraz... Dałeś tam przeżyńcy? Napisali, że to robisz 2,30 do 50. Ja robię plecku i na wyciągu. 2,50 ludzki. Tak, nie grałem. Chcę powiedzieć, że nie chodzi mi tam na paniki, że tam spokojnie obejrzałem trzeba Siasek to tak naprawdę wiesz, tylko śledztwo i w ogóle co? Znaliśmy Kazacha, nie znaliśmy Liza, Liza sobie weźmiesz? Brazylia, zdjęcia tego. No, to tak. Coś na tej stacji. Na stacji zdjęcia z lotami. Ja na tej stacji powstał. Takiego nie mogę, że nie mogę